Исдыруеит ԥсышәала аҷҷаҳәа ибзианы ушцәажәо. Ус аума? Иарбан школу узҭоу, исзеиҭаҳәа. Сара 20-тәи ашкол аҿы сҭоуп. Ааи, аҩбатәи акласс. Ус ауми? Ааи. Аха уҩызцәа акласс аҿы уара уеиԥш аҷҷаҳәа ԥсышәала ицәажәома? Иаҟаӡам уҩыза хәыҷқәа ҳакласс аҿы, аха аӡә доуп, аӡӷаб. Уигьы аԥсшәа лдыруеит сара сеиԥш. Аҳа, егьырҭ аԥсшәа уи аара ирыздырӡом. Ирыздырӡом, ааи. Урысшәала мацара ицәажәоуп, аха уара ус иузыманшәалома урысшәала рацәажәара? Аиеи, исзыманшәалоуп. Ибзианы иудыруеит, ус ауми? Ашкол ахь уааит. Ишԥамҩаԥысуа умш, исзеиҭаҳәа. Раԥхьа аурокқәа зегь цоит, нас апродлёнка алагоит. Нас акрыфара ҳцоит, акраҳфоит, нас хәыҷӡак ҳаԥсы ҳшьоит, акласс ахь ҳнеиуеит, аҩныҟатәи адҵақәа ҟаҳҵоит. Аҳа. Ишәфои шәахьылбаауа акрыфарахь? Асуп, амакаронқәа, Уаҳа? Аборщ, апиуре. Апиуре. Абулочкақәа ыҟоума? Ааи. Бзиа иубои еиҳараӡак афатәқәа рахь? Абулочка ашоколад змоу. Абулочка ашоколад, амыхаақәа урызҟазома, бзиа иубома? Аматематика, аԥсуа аԥхьара, аԥсуа бызшәа, аурыс бызшәа, аурыс аԥхьара, ҳазну адунеи. Урҭ рахь еиҳараӡак бзиа иубо иарбану? Аматематика. Аматематика бзиа убома? Аԥхьаӡашьа ибзианы уԥхьаӡоит, еицуҵоит, еигәырхоит. Шаҟанӡа уԥхьаӡои? 500-нӡа. 100, 200 ҳәа узыԥхьаӡару? 100, 200, 300, 400, 500. Аферым. 100-нӡа узыԥхьаӡои 10, 20 ҳәа? 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 100. 110 иацаҳҵар 500. Шаҟа ҟалои? 610. Ииашоуп. 14 иацаҳҵар 60. Шаҟа ҟалои? 67. 14. 14. 14. Ииашоуп, Инал Аҟәыԥҷа. Аҳа, 400 иагҳархар 20? Уазхәыц ибзиан. 400 иагҳархар 10. 390. 390, аферым, ара уааз, Аҟәыԥҷа. Ажәабжьқәа рацәаны иудыруеит, ус аума, ԥсышәала? Еиҳараӡак бзиа иубо ажәабжь иарбану? Абнакәти абгахәыҷи. Сеиҭауҳәаруеи? Зны абнакәты аҵла иқәтәан. Нас абгахәыҷы днеин ас аҳәеит: «Убжьы хаа ансаҳа, узбарц сҭаххеит», — аҳәеит абгахәыҷы. Нас абнакәты ас аҳәеит: «Иҭабуп», — аҳәеит абнакәты. Нас абгахәыҷы: «Улбаа ҳаицәажәап», — аҳәеит абгахәыҷы. Нас абнакәты албаара азыцәгьахеит. Ҳара аԥсаатәқәа ҳзы адгьыл аҿынхара ишәарҭоуп, — аҳәеит абнакәты. Аферым. Ажәеинраалақәа удыруама? Ааи. Жәеинраалак усзаԥхьар? Имацәысит аҵыр-ҵырҳәа, агәыр-гәырҳәа идыдит, ақәа дәықәлеит ахыр-хырҳәа, аҵыр-ҵырҳәа икашит. Аферым, иахьӡу ари ажәеинраала? Имацәысит аҵыр-ҵыр. Убыс ахьӡу. Ашкол ԥсҭазаара ҳалацәажәеит, аҩны узҿуи, аҩны иҟада, уашьа ихьӡуи? Сара сашьа ихьӡуп Тимур. Тимур ихьӡуп. Лассы-лассы шәеицыхәмаруеит, ус ауми? Аиеи. Шаҟа ихыҵуеи Тимур? 5 шықәса ихыҵуеит, 6 дырҭоуп. Ашкол ахь дымцаӡац, ус аума? Мап. Ашкол ахь данцалак, инапы кны дугоит. Ашкол аҿы зегьы иурбароуп, ус аума? Тимури уареи иарбан хәмаррақәоу шәзыхәмаруа? Еиҳараӡак бзиа ижәбо иарбану? Џьита ахәмарра. Уи закәу? Раԥхьаӡа акәын исаҳауеит. Ушԥахәмаруеи? Аӡәы иԥшаауеит, егьырҭ рҽырҵәахуеит. Аа, уи аҽыҵәахроуп, ус ауми, аферым уара. Аурокқәа еицыҟашәҵома, дуцхраауама, Тимур? Тимур зны-зынла атекстқәа санрыԥхьо дахәаԥшуеит сшаԥхьо. Аҳа, ушаԥхьо дахәаԥшуеит. Иаргьы иҵар иҭахызар акәхап. Уара уеиԥш дыԥхьаӡаларц иҭахуп, дыҩларц иҭахуп. Анбанқәа иурҵо? Мап. Иарбан бызшәоу аҩны шәызлацәажәо? Зны-зынла урысшәала, зны-зынла аԥсышәала. Урысшәала уанцәажәо, мама илуама? Мап, илуӡом. Шәмеисӡо лареи уареи? Зны-зынла. Нас иҟалҵо уара урысшәала уанцәажәо, мама илҳәои? Дуацәҳауама? Ааи. Илуалҳәои? Урысшәала уцәажәар, аурысцәа урысҭоит, лҳәоит лара. Аурысцәа ургар, ҳара иҳаԥсыхәои Аԥсынра? Иҟаҳҵои? Сыздырӡом, схәыцроуп. Инал, ашҭаҿы узцыхәмаруа аҩызцәа рацәаны иумоуп. Ирыхьӡқәои? Нестор, Сид, Аслан. Урҭ уҩызцәа асалам раҳҭар алшоит. Иухәаԥшуазар акәхап, асалам раҳҭа. Ампыл асра бзиа убома, акәашара бзиа убозар? Аиеи. Иарбан кәашароу? Аԥсуа кәашара. Аԥсуа кәашара укәашома уара? Џьара уалоума? Салан, аха ушьҭа салҵит. Уалҵыма, уабалаз? 10-тәи ашкол аҿы сныҟәон уа акәашара. Акәашашьа шәзырҵодаз? Зны-зынла Тимур, зны-зынла Тамила. Уаҳа ампыл асра бзиа избоит. Ампыл уасуеит. Ашьапылампыл асра. Аиеи. Узцыхәмаруада? Нестор сицыхәмаруеит. Уа ирацәаны аҷкәынцәа сымоуп срыцыхәмаруа. Зны-зынла ашкол аҿы ҳахәмаруеит ашьапылампыл. Ашьапылампыл асра. Уара иудыруама, уажәы афутбол абзиабаҩцәа рацәаҩуп. Афутбол уахәаԥшуама уаргьы, рыхьӡқәа удыруама ашьапылампыл асыҩцәа? Аиеи. Рыхьӡқәа саҳә. Роналду, Месси, Мбаппе, Неймар. Аферым, уара, аҟәыбҷа, иубар уҭахӡами урацәажәар? Исҭахуп. Иабанхо дара? Роналду Португалиаҿ дынхоит, Мбаппе Америкаҿ, Месси Швеицариаҿ, Неймар Бразилиаҿ. Уандухалак дара рахь уцома? Иугода уахьцо? Аӡәыр дугома уаҳа? Тимур думгаӡо? Тимур дызгоит. Уаҳа? Мама дызгоит. Аха уахь уаннеилак урысшәала ацәажәара уалагар, нас мама илҳәои? Сыздырӡом, аха лассы-ласс ԥсышәала сцәажәалоит. Инал, ачараҿ ушԥакәашо иҳарбеи, ачараҿы угыли. Угыл, угыл, иҳарба, ачараҿ ушԥакәашо. Аҳа. Нана, шәнапы еинышәҟьа, Инал дкәашо. Тыри-тыри, дынна, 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 дынна. Асиа, иҳарба, уалга, уалга, ушыкәашо ҳарба. Тыри-тыри, дынна, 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 дынна. Асиа, ҳаумырбаӡеитеи? Нани, уанани, оцасыфда. Нани, уанани, уцасыфда. Олег, убзиа убоит. Усоума? Раԥхьаӡа акәын ианизугаз шаҟа ухыҵуаз? Угәалашәома? Ааи, ԥшьышықәса. Ԥшьышықәса ухыҵуан изугеи? Амашьына. Амашьына изугама? Абас еиԥш ихәыҷызма амаҭәарқәа уа иацызгьы? Аферым, шаҟа изугоз аамҭа? Сааҭк. Сааҭк? Сааҭк мацара машьынка дуӡӡа изугама? Аферым уара, уажәы иҟаҳҵои? Уажәы иҟаҳҵоит адинозавр и ашьха ду. Ашьха ду. Бзиоуп, саргьы суцхраауеит, ҳазлагои? Ашьха. Ҳхы иаҳархәои? Абарҭ амаҭәарқәа. Абар, абас шыҟоу аԥшшәы змоу. Ус ауми? Сара иусҭалоит. Абар, уара еизгала. Бзиоума? Умыццакӡакәа ашьшьыҳәа еизгала. Сара Аҟәа сиит, Агәаӡера сынхоит. Агәаӡера унхоит. Уаб дабатәиу? Саб Ҭырқәтәылоуп. Ҭырқәтәыла? Уа иҟада? Санду лашьа, сабду иашьа, сабду иаб. Уҭаацәа уа иҟоуп, ус ауми? Дара рахь уцахьоума? Мап. Урҭ ахьынхо аҭыԥ иахьӡои? Сандуи саб иашьеи Стамбул инхоит. Егьырҭ сабдуцәа, сандуцәа ақыҭаҿы инхоит. Ақыҭа иахьӡои? Џьгьарда. Уара хымԥада иудыруеит арагьы Џьгьарда ақыҭа шыҟоу? Ус аума? Аԥхын исҭахуп сцарц. Аԥхын уцома? Мамагь дугома? Ааи. Шәеиццоит, ус ауми? Ҭырқәтәыла зеиԥшроу убахьоума аинтернет аҿы, иаҳҳәап, асахьақәа урыхәаԥшуама лассы-лассы? Иҟои уа? Аҩн дуқәа гылоуп. Аӡаҿы ирацәаны аҩнқәа гылоуп. Уаҟа иҭырхуа асериалқәа урмыхәаԥшӡо? Аҩныҵәгьы дымхәаԥшӡо? Папа дахәаԥшуеит. Папа дахәаԥшуама? Аферым уара. Уажәы иҟаҳҵои, анаҩс? Уажәы иҟаҳҵоит ашьха. Ашьха. Инал ашьха еизигоит, сара абас еиԥш иҟоу ауаҩы дизызгарц сыӡбеит, избанзар ари еиҳа имариоуп сҳәеит, аха уигьы хәыҷӡак исзеилымкааит. Аха иалҵып ҳәа сгәыӷуеит. Ари ашьапқәа имаӡами? Инал, ҳара ҳахьынхо ҳҭнықалақь иахьӡои? Аҟәа. Аҟәа. Аҳа. Шаҟа раион ҳамои? Быжь-раионк ҳамоуп. Быжь-раионк. Иудыруама рыхьӡқәа? Ааи. Сауҳәома? Аиеи. Аҟәа, Гал, Гагра, Гәдоуҭа, Тҟәарчал, Очамчыра, Гәылрыԥшь. Уандуи уҭаацәеи уа Ҭырқәтәыла инхо лассы-лассы иузасуама, ҭелла шәеицәажәома? Ааи. Дара Стамбул удырбома? Ҭелла ианузасуа? Аиеи. Уаргьы аинтерес укызар акәхап? Аиеи. Усоума? Аԥхынра уанцо ирзугои? Аҳамҭақәа рзугома? Ааи. Иарбан ҳамҭақәа рзуго? Сыздырӡом, схәыцуеит макьана. Ухәыц. Абри алегогьы еиқәыршәаны ирзугар алшоит. Ус ауми? Ааи. Сара алаифхак уасҳәоит. Абас аклеи иақәыртәан имкаҳарц азыҳәан убыс ирызга. Инал, даараӡа сгәы иахәеит иахьа сахьуацәажәаз, иҭабуп ҳәа уасҳәарц сҭахуп, аамҭа ԥшааны ҳара ҳахь уахьааиз. Уара уҟәыбҷоуп, убри азыҳәан абри аҳамҭа уара иутәуп. Иҭабуп. Абар. Иҭабуп. Иҭабуп уаргьы, абзиараз. Абзиараз.